Hai. Ke hae. Ka bua o le hae se bathong. Ebile ke nana bosiu tjena ga ona batho ba ntse ba le metšhining e mamelang batho. O re bue. Wa tseba ne ke re mme kuwetse. Nna ke tseba o le motho a sebete yena a tsebang ho etsa dintho. Ka nnete ya Modimo ha re ikgopotse nna le wena. Tate Mosisi di bila thea le CD eno a isia ba lo thea di sia hae a fitla a fetoha mmuso ka parlamenteng ya ho sia ntate metsing mo ke le ga mahlola di kgethong tsa 2012 ya ba le teng tsona ntsa ka hlotse ba ya ba ga mo kopanela ya ba ga modia re a busa le ke ba le ana ena e hlakile go botsa tata mona mo teng la ba ka landa tetagana ena mme ke o lwetsa mongaka ntate Thabana ha ka tswa thea phathusane ba sotho ba ga ntate Thabana Basotho ba ratana le Thabana mama ya sana le Thabana ha ka ema mono sa nya thea party ya hae a tshwara dipuso tsa neng a di tshwara le bona de soula o no thewa go botata a bolella Basotho batho ba no ba se tsego ke le sebeletse ke ba sile Basotho ba ntse ba ratana le Thabana hona le batho ba bangata ba tlotla ba tsamaya le ntate Thabana ba ya party le ntse ntate Thabana mama ya sana ha hona mohlanda te mahao le hlaele le maswetsa ka di centralase le nyeo hana mo nke ma ha ona mohlaba tla hlola ntate Thabana ka dipolitiki ntse utlwa mme ntse re tla mo etsa hona jwale ha re hona ke na le bitso la rona go botata ABC le ga nthane mme hona jwale go le bitso le le ga nthane go la o fitla le mo go tlomano o fitla o bua ka ABC hona jwale ha ona le motho a tla o mamela ha ena hayo sala mme ha ka ga thea party ntse o sanda le Thabana bua le mapaka le matonano a ha ya ntseng a le loya le go yena ke re la ha le 20 fela mme matonana ha ntse ka le loya le wena ntle Thabana ka bua le ona ga banna ha re siye mphathina ke mo hlao ferileng ka ntho ke ABC le mahao o tla bona ba sotha ba salana le Thabana morao so nna ke ne ke re ka nete bembaka ke a tseba gore ba bang ba wa rona ntse re mameletse re batla gore re dule mona but party ena ya rona e fedile ntle Thabana batho ba ntse ba mogala ka go jetso mo kutla mo ntlola ja hore ha go bua ka ABC motho mo le mo hona tsena o ntse ke a o betsa mme ke a o betsa ha ona motho a batlang go utlwa hona jwale ha ona motho a batlang go utlwa hona jena ntse re ABC ha ona motho a batlang go utlwa ke tsa matsikwane mana haeso ha ona motho a batlang go utlwa hona jena ha re bua ka ABC and ntate Thabana re na le monyetla wa ga re thele party a ka re thela party e ntšha ya ba ha ka tla go thela party e ntšha ga fetoa puso ka parlamenteng ka mo ga 2022 ntate Thabana o tla ba sa kgotsofetse ke motho ya tlang ka party ka morago mono ha re ya dikgethong tseno ntse utlwa mme ena ntse re nahana ena hore ya go bomajoro ba tla ba re busa mme wa tsantse re ngola meno ka tshoko mona re ya bapala mo re tla no support batho bana ba bone go ntate Thabana o tseba dipolitiki ene o tsheditse ke batho ba tseba dipolitiki pela ha e mono ke ntate Moleleki o tseba dipolitiki haholo Moleleki haholo so nna ke a o kopa mongaka ha ke re boneng ka tsela e nngwe hle ke a tseba ona la bona no go botata ntseng a hana ke be ga sia part mme le bitso la rona go botata le tshwehile haholo sala ntate Thabana ha ka ema mono hona ba Sotho ba bangata ba dula ba sympathize le yena ba re monna moleno re a mo tseba o matla mme ke a o tseba o tla tswa ka nqena ke a o tseba o tla tswa ka nqena tla re ntate Thabana a tshwara dipiso ka mona o tla tswa ka nqena o so nwetse jwalo o ikaetse le bitso batho ba se ba o tseba o ikaetse le bitso mme ene o sebete o etsa ntho tse etsahalang wa re tlameha ho dula mmo ha re sieng batho bana mona mme re tsamayeng ha re sieng batho bana mona re tsamayeng ke kopa ona ne tabeng ya ka nna kuwetse hona le motho e mongwe wa mapolitiki a neng a tlile o nna motsheare ntate a sebata ke a tseba o tlwaetse batho bana ke batho ba hao ke a o kopa bua le batho bana wa le AD go ja ntate Thabana thea party ya hae a tlhoela ntwe ya mahao ntwe na le bo mahao a ba sie mono a tsamaya mahao ha tse dipolitiki mme ha ona batho ba tla sala mahao morao le hlaele le maswetsa ha e soka ya ba maparlamente ha e sale re tlo sokodisa ke batho bao ba ntse ba risa semong tlase moo mongaka ha ke re boneng ka tsela e nngwe ke yona fela nna ntho ne ke tlo tla go kopa yona ha ke re boneng ka tsela e nngwe
ha ke re boneng ka tsela engwe mongaka ke a o kopa ha ke re boneng ka tsela engwe ene ko yena fela ka tsang ntse di etsa ha re boneng ka tsela engwe ntate Thabane re ntse re mo hloka a tlo re etella pele ba seng ba sa hloke Thabane well and good for them but re Thabane a the party mo wena o sa no tlo bona re Thabane a the party mo no tlo bona o sa ona le matona ko la eba ona le ba bang ba ka ithatafala ntlo but ha eno ba feta seatla saka ba ka tsamaya le yena ha dula fatshe le bona ga banna ha re tsamaye mosesedi o le nna tsamaya o le etsa puso ka moo ha re teng party hai ke a utlwa na hore na wa utlwa mongaka ke a utlwa ka nnete ko ena hana mme ke ra vela nna ke kopang ka nna mo ha ke re teng party re tloe mo ha re tloe mo na re tsamaya ko botata ya rona e tshehlile mme e tshehlile ha re siya le mahao le bana ba nang le yona bana ba nang ke ya bona ha re siya le bona ha se go ba re hlotse but ka tla nona na ka di mabona ke kae mula ka bona ntse bona ntse ba batla go itse ntse Thabane hona jwa re se bile re na di nyodi di phala tse pedi maswetsa o bua ya kwana tsa bo se le yana o bona ga mo tena ga buita ba tse leng tsona le yana o bua ya kwana because ena ha ona tsela engwe re taetsa ka yona ke yona tsela yona hore re tlameha re hananeng re tlola tso puisana le batho ba sa tsebeng dipolotiki ke re batho ba ba go bana ka bana ka dithoba le mong fela dithoba fela le mong a swetsa ke ba bua dipolotiki tse dithoba di buang lenyeo go se ke dithoba ena dithoba ha ke sa bua ka le Thabane ke dithoba fela ha ba tse dipolotiki hai mara ba entse marata ai ke nahana tsa wena ha o hani nna ke go ba wena hane mongaka please mna ke nahana hantle ke nahana o la ka ibua le monga hao kwa motse kwa dua re ha ke soka ke bua le yena ha ke bua sala ke tla bua mabana ha ke so bua ka jeng le na le yena ko bana ya ke ke botho bana ke tseba hore ke motho ya ena le maobana a ntse re bua o nantsa ga fela nna mna ntse ke le ka maka Thabane nna ntse ke tsamaya le ntate Thabane le maobana a ntse re bua dua re ke motho a ntate Thabane era ona motho a tla mo tlosa moo ke kone se ke tshokere ke talang ke hore a ke re ke tsa ke motho a ntate Thong a pele ka ditaba le yena ke bua le yena o tla bua le yena mona moo ke hona hore bua tse tlo bua nnete ke tla mo tshwara mme ke bua le yena ke a tswa o tla bua le yena ke fusi ya ka ikutlwang eno ha ke mo kopa ke re but bua le ntate Thoma monna ha re tloe mona go bota teng ka tsamaya ha re tloe go bota teng ha re tloe go khubeshana bana ha re tloe go lwana ha re tloe go bota teng ka tsamaya re thepa ntate Thabane a re thele party nna ke a o etsa re ka tswa ga isia ntsena re ka tswa so ke tla bua le yena ke tla bua le jwale motho yo mongwe ke tsebang go kotsi hape le ke tsebang hape o kotsi hape ke motho eno a pelang ntate Thoma a bona moshangane eno wa tsikwane eo yena go bolelela o nonsonso haholo a ntse a thotse jalo a ka bantsha kotsi batho bana a ka bantsha kotsi ntle fela o kotsi ka setlhogo o ka mahalala wa tsaya mongaka wa bona a thotse kotsi ya mpe tsheketse batho bana kere ntse ke le ona gana ko botata o le sikwe mme le ntate a ntse a lefa ditlale go fela mane gona ne re qala go bona seboka mo le Thabane a neng a bua ka founu re ne re bona ka ntsekele ska re ka jeno ha banana mohlomong ha ba sa mo batla ntse ke le go dipolotiki mme batho o thotse o kotsi haholo ha se motho a buang batho o kotsi haholo moshmaneng ona magabagaba o bapala ka e bapala ntwe nna ga tsamaya ga feta mo ha ke re nahaneng ka tsela engwe beng ba kahle please ba ke tla bua le Tlhakela ke tla bua le yena okay gona ke reng ke gona re bona ba ka nete ABC ya gona yona e tshehlile le a bona tshehlile e tshehlile mme go wetse e tshehlile ka nete a bodimo tshehlile
ka baka la maemo le ditulo. o mme ka baka la maemo fela le ditulo ka baka la maemo fela le ditulo o motho a matla mme ke a o tshepa ke a o tseba motho a matla ka sebetsang ena a seng a sebeditse haholo ke a o tseba okay ke a leboha mma